Le cœur d'Anatole battait comme un tambour affolé dans la piscine vide de l'Institut national du sport, où l'écho de ses bruits de pas se répercutait contre les carreaux bleus humides. Reste. Anatole. On doit parler. Avait murmuré Victor d'une voix rauque qui n'admettait aucune réplique. Ses yeux sombres fixés sur lui avec une intensité qui le clouait sur place. Et puis, sans un mot de plus, le coach avait franchi la ligne invisible, ses lèvres effleurant celles d'Anatole dans un baiser volé qui goûtait le chlore et le désespoir. Anatole recula d'un bond. Le souffle court, les mains tremblantes agrippant le bord du bassin comme pour se retenir de tomber dans l'abîme. La lumière des néons fluorescents jetait des ombres longues sur le visage de Victor, soulignant les rides d'expérience autour de ses yeux. Ses yeux qui, jusqu'à cet instant, n'avaient été pour lui que ceux d'un mentor inflexible. Qu'est-ce que... Coach? Qu'est-ce que vous faites, balbutia-t-il. La voix brisée par un mélange de peur et d'une curiosité interdite qui le rongeait déjà. Victor ne bougea pas. Son torse large se soulevant au rythme d'une respiration lourde. Comme s'il avait couru un marathon invisible. Ce que j'aurais dû faire il y a des mois. Anatole. Ce que je retiens depuis que je t'ai vu plonger pour la première fois. Avec cette grâce qui défie la gravité. Les mots de Victor planaient dans l'air chargé d'humidité. Lourd comme une sentence. Anatole. 22 ans. Champion en herbe de natation synchronisée. Avait toujours admiré son coach, Victor Moreau. 45 ans. Ancien médaillé olympique. Un pilier du club parisien avec son charisme bourru et ses entraînements impitoyables qui forgeaient les corps et les âmes. Mais cela était une faille dans le béton armé de leur relation professionnelle. Anatole sentit une chaleur traîtresse monter en lui. Un feu qu'il avait étouffé depuis l'adolescence. Quand il avait compris que ses regards s'attardaient trop longtemps sur les épaules musclées de ses coéquipiers. C'est pas possible. Vous êtes marié? Coach? À Élise. Et moi? Je suis juste votre élève. Sa voix se cassa sur le dernier mot. Et il détourna les yeux vers l'eau immobile. Reflet déformé de leur duo improbable. Victor s'approcha. Lent. Délibéré. Comme un prédateur qui sait que sa proie est déjà piégée. Élise. Elle sait. Ou du moins. Elle soupçonne. Notre mariage est un théâtre. Anatole. Une pièce que nous jouons pour le monde. Mais toi. Il tendit la main. Effleurant du bout des doigts l'épaule nue d'Anatole. Encore mouillé de la session d'entraînement. Le contact fut électrique. Un courant qui remonta le long de sa colonne vertébrale. Faisant naître des frissons qu'il n'avait pas anticipés. Toi. Tu es la vérité que j'ai fui toute ma vie. Anatole ne recula pas cette fois. Il leva les yeux, plongeant dans ceux de Victor. Et y vit non pas la pitié ou le regret, mais une vulnérabilité brute. Celle d'un homme qui avait tout sacrifié à la gloire sportive et qui, maintenant, implorait une rédemption dans les bras d'un garçon qu'il avait modelé à son image. La nuit parisienne s'infiltra par les baies vitrées du complexe. Les lumières de la tour Eiffel scintillant au loin comme un phare moqueur. Anatole se surprit à murmurer, « Et si on se noie tous les deux ?» Victor sourit. Un sourire triste qui creusait ses fossettes. Et l'attira contre lui. Leur premier baiser véritable fut un ouragan, lèvres affamées. Mains exploratrices. Le goût salé de la sueur se mêlant à celui des larmes contenues. Anatole s'abandonna. Son corps athlétique se moulant contre celui plus massif de Victor.
Comme si toutes ces heures de nage côte à côte n'avaient été qu'un prélude à cette étreinte. Ils firent l'amour là. Sur le carrelage froid. Dans l'ombre bienveillante de la piscine. Un rituel païen où chaque caresse effaçait les barrières sociales. Chaque gémissement un serment chuchoté. Les jours suivants furent un vertige. Anatole rentrait chez lui. Dans son petit appartement du Marais. Les lèvres encore gonflées des baisers volés dans les vestiaires. Victor, avec sa barbe naissante et son accent du sud-ouest qui roulait les airs comme des vagues, devint son obsession. Ils se rencontraient en secret, un café discret rue des Francs-Bourgeois. Où Victor glissait sa main sous la table pour entrelacer leurs doigts, une balade nocturne le long de la Seine. Où Anatole posait sa tête sur l'épaule de son amant. Écoutant les confidences sur une jeunesse étouffée par les attentes familiales. J'ai gagné l'or à Sydney en 2000. Mais j'ai perdu mon âme ce jour-là. Avouait Victor. La voix voilée par le vin rouge. Anatole. Avec sa fougue juvénile. Répondait, alors reprends-la avec moi. On recommencera tout. Pourtant. Sous cette idylle naissante. Des fissures apparurent. Élise. L'épouse de Victor. Une galeriste élégante aux cheveux roux et au regard perçant. Commença à poser des questions. Lors d'une soirée au club. Elle effleura le bras d'Anatole d'un geste trop maternel. Murmurant, prends soin de lui. Mon chéri. Il est plus fragile qu'il n'y paraît. Anatole rougit. Le cœur serré par la culpabilité. Était-ce de la compassion? Ou un avertissement voilé? Victor balayait ses doutes d'un baiser pressé, elle et moi. C'est fini depuis des années. C'est toi. Maintenant. Mais Anatole. Nourri de lectures romantiques et de films français mélancoliques. Sentait le poids de l'interdit peser comme une encre. L'entraînement devint leur terrain de jeu ambigu. Victor corrigeait la posture d'Anatole avec des mains qui s'attardaient. Des murmures qui frôlaient l'oreille, plus fluides. Comme quand tu me touches. Les coéquipiers remarquaient les regards complices. Les rires étouffés. Mais personne n'osait commenter. Paris. Ville des amours impossibles. Semblait conspirer pour eux, une averse soudaine les forçant à s'abriter sous un Porsche haussmannien. Où leur corps se pressait dans l'urgence, un concert de piano au Louvre. Où Victor glissait un billet dans la poche d'Anatole avec un mot, ce soir. Chez moi. Élise est à Lyon. Cette nuit-là. Dans l'hôtel particulier du 16e arrondissement. Anatole découvrit une autre facette de Victor. Les murs étaient tapissés de médailles et de photos jaunies, un jeune homme bronzé sur le podium olympique. Un couple radieux à leur mariage. Un enfant, leur fils. Peut-être. Qui n'apparaissait que sur une image floue. Il vit avec sa mère à Bordeaux. Expliqua Victor en versant du cognac. Je ne suis pas fait pour la paternité. Anatole. Trop de fantômes. Ils s'aimèrent avec une tendresse nouvelle. Explorant chaque courbe. Chaque cicatrice. Comme pour cartographier un territoire conquis. Anatole. Allongé nu sur les draps de soie. Traça du doigt les veines saillantes des avant-bras de Victor, et moi. Je suis ton fantôme. Victor rit doucement. L'embrassant au creux du cou. Non. Mon amour. Tu es ma lumière. Mais la lumière attire les ombres. Une semaine plus tard. Lors des championnats régionaux à Versailles. Le scandale éclata. Anatole. Porté par l'adrénaline de leur passion. Remporta l'or en solo. Son corps fendant l'eau comme une lame. Victor. Sur le bord du bassin. L'enlaça publiquement dans une étreinte qui dura une seconde de trop.
Les flashs crépitèrent. Les murmures s'amplifièrent. Le soir même. Un article anonyme sur un blog sportif titrait « Le coach Moreau et son protégé, une liaison indécente ?» Anatole. De retour à l'appartement. Trouva Victor pâle comme un linceul. Son téléphone bourdonnant de messages furieux. C'est Élise. Souffla-t-il. Elle a tout dit. Aux médias. Au club. Pour se venger. Le monde d'Anatole s'effondra en un instant. Les appels de sa famille à Lyon, sa mère. Institutrice stricte. Hurlant au téléphone, « Comment as-tu pu ?» Un homme marié. Les regards en coin de ses amis. Le conseil du club suspendant Victor Sindaï. Anatole erra dans les rues pluvieuses de Paris. Le cœur en lambeaux, se demandant si leur amour n'avait été qu'un mirage olympique. Il croisa Victor par hasard près du pont des Arts, où des cadenas d'amoureux rouillés pendaient comme des chaînes. Pars, implora Anatole, les larmes se mêlant à la pluie. Tu m'as détruit. Victor, brisé, tendit une lettre froissée, lilas. Et reviens-moi. La lettre de Victor était un cri du cœur. Écrit d'une main tremblante sur du papier à lettres jaunies. Imprégné de l'odeur de son aftershave boisé. Anatole. Mon amour. Si ces mots te trouvent. Sache que chaque battement de mon cœur porte ton nom. J'ai fui la vérité toute ma vie, un mariage de façade pour apaiser une famille homophobe. Une carrière bâtie sur le silence. Toi. Tu m'as libéré. Pardonne-moi cette trahison où Élise n'a fait que révéler ce que je cachais mal. Mais notre amour n'est pas une erreur, il est ma victoire finale. Anatole l'a relu 100 fois. Assis sur un banc du jardin des Tuileries, où les statues de marbre semblaient juger son désarroi. Paris. Avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés enfumés. N'offrait plus de réconfort, elle était devenue un labyrinthe de souvenirs volés. Il décida de le revoir. Poussé par une force plus forte que la raison, l'amour. Ce mal français par excellence. Qui ronge et guérit à la fois. Ils se retrouvèrent dans un bistrot anonyme du quartier latin. Sous les portraits jaunis de Sartre et Beauvoir. Victor avait maigri. Ses traits creusés par l'insomnie. Mais ses yeux brillaient d'une détermination farouche. J'ai divorcé. Anatole. Tout est fini avec Élise. Elle garde la maison. Le fils au tout. Sauf moi. Sa voix se brisa. Et Anatole, malgré la colère qui bouillonnait encore, posa sa main sur la sienne. Et le club? Ta réputation? Victor haussa les épaules. Un geste si typiquement gaulois. La natation? C'est toi maintenant. Entraîne-toi pour les JO de Paris 2024. Je serai ton ombre. Ton allié secret. Ainsi naquit leur seconde chance. Plus profonde. Plus nuancée. Anatole reprit l'entraînement avec une fureur nouvelle. Ses muscles se sculptant sous l'effort comme une statue de Rodin. Victor, relégué au rôle de conseiller officieux, l'accompagnait en cachette, des sessions matinales au lac Daumesnil. Où l'aube peignait l'eau en rose, des massages post-entraînement dans un studio loué à Montmartre. Où les mains expertes de Victor défaisaient les nœuds corporels et émotionnels. Leur intimité s'enrichit d'une tendresse quotidienne, Victor cuisinant des confits d'oie gascons dans la cuisine exiguë d'Anatole. Anatole lisant à voix haute des poèmes de Rimbaud sous la couette. Leurs corps enlacés comme des lianes. Pourtant, le passé refusait de s'effacer. Le fils de Victor, Lucien, 18 ans, débarqua un soir sans prévenir.
Un sac à dos sur l'épaule et un regard accusateur. Papa. Maman m'a tout dit. C'est vrai. Pour lui, il désigna Anatole d'un menton rageur. Ses yeux copie conforme de ceux de son père emplis de confusion. Victor pâlit. Mais Anatole. D'un calme olympien. S'avança, je m'appelle Anatole. Eh oui. J'aime ton père. Plus que tout. La soirée fut un chant de mine, reproches. Larmes. Confession. Lucien. Lui-même aux prises avec son orientation sexuelle naissante. Finit par craquer, Je crois que j'aime un garçon de ma classe. Mais comment? Si toi tu as tout gâché? Victor? Le cœur déchiré. Prit son fils dans ses bras, je n'ai rien gâché. Fiston. J'ai juste appris à être honnête. Et toi? Tu peux l'être aussi. Cette nuit marqua un tournant. Anatole vit Victor non plus comme un amant idéalisé, mais comme un homme imparfait. Un père en quête de rédemption. Leur amour s'approfondit. Teinté de responsabilité. Ils aidèrent Lucien à faire son coming out. Des dîners tendus où Anatole jouait le rôle du grand frère bienveillant. Cuisinant des crêpes et écoutant les peurs adolescentes. Paris. Avec ses manifestations Pride arc-en-ciel et ses librairies queer du Marais. Devint leur allié. Victor inscrivit Anatole à un groupe de soutien pour jeunes LGBT. Où il rencontra d'autres âmes tourmentées. Apprenant que l'amour, comme la nage, exigeait endurance et vulnérabilité. Mais la jalousie s'insinua. Sournoise. Lors d'une compétition à Lyon. Anatole surprit Victor en conversation animée avec un ancien coéquipier. Un homme aux épaules larges et au rire tonitruant. Théo? Ton ex, demanda-t-il plus tard. La voix acide. Victor soupira. Allumant une gauloise malgré les promesses d'arrêt. C'était il y a 20 ans. Une passade. Rien comparé à nous. Pourtant. Le doute s'enracina. Anatole. Rongé par l'insécurité de sa jeunesse. Commença à fouiller le téléphone de Victor, messages anodins. Mais un appel manqué d'Élise. Pour le divorce. La paranoïa grandit. Alimenté par les ragots du club où le coach est un séducteur. Il collectionne les minets et par sa propre peur de ne pas être à la hauteur. Le climax survint lors d'une retraite d'entraînement à Deauville. Sur la côte fleurie. La mer normande. Grise et furieuse. Reflétait l'orage intérieur d'Anatole. Il confronta Victor dans leur chambre d'hôtel. Face à la fenêtre battue par les vents, dis-moi la vérité. Es-tu encore en contact avec elle? Avec Théo? Suis-je juste un trophée de plus? Victor? Las. S'assit sur le lit défait, Anatole. Élise veut me ruiner financièrement. Théo? Un fantôme. Toi. Tu es ma vie. Mais les mots sonnaient faux. Et Anatole. Dans un éclat de rage. Lança, prouve-le. Quitte tout pour moi. Maintenant. Victor hésita. Une fraction de seconde fatale. Et Anatole s'effondra, tu ne peux pas. Parce que tu as peur. La nuit fut un cauchemar éveillé. Anatole erra sur la plage. Les vagues léchant ses pieds nus. Pleurant la trahison qu'il avait lui-même provoquée. Victor le rejoignit à l'aube. Trempé. Suppliant, je t'aime. Mais l'amour n'efface pas le passé. Il le transcende. Ils se réconcilièrent dans les dunes.
Un sexe urgent et salvateur. Où les corps se fondirent dans le sel et le sable. Pourtant, la graine de la discorde était semée. De retour à Paris, Anatole plongea dans l'entraînement avec une obsession maniaque, visant les sélections olympiques. Victor, distant, se replia sur son rôle de père, passant des week-ends avec Lucien. Leur amour, jadis flamboyant, devint une braise couvée. Nourrie de rendez-vous sporadiques, un pique-nique au but de Chaumont, où Victor lisait des extraits de Proust, une soirée au Moulin Rouge, où Anatole dansait avec une liberté nouvelle. Victor l'observant avec un mélange de fierté et de mélancolie. Puis vint la révélation qui brisa tout. Un soir, fouillant par mégarde un tiroir chez Victor cherchant un maillot oublié, Anatole trouva une pile de lettres d'amour. Signé T. Datant de l'année précédente. Théo. Pas un fantôme, mais une flamme ravivée lors d'une conférence sportive à Marseille. Je ne pouvais pas résister. Anatole. C'était une erreur. Un appel du vide. Victor, confronté, s'effondra à genoux, pardonne-moi. Je suis faible. Mais je t'aime plus que tout. Anatole. Le cœur en miettes. Parti sans un mot. Courant dans la nuit parisienne vers la Seine, où les lumières dansaient comme des illusions. La trahison était un poignard, aiguisé par l'intimité qu'ils avaient partagée. Il passa des jours dans un brouillard, évitant les entraînements, ignorant les appels. Lucien, sentant le drame, lui envoya un message, « Papa est détruit. Il a tout perdu pour toi. Donne-lui une chance. » Les jours se muèrent en semaines. Un automne parisien pluvieux où les feuilles mortes collaient au pavé comme des regrets. Anatole, hébergé chez un ami du groupe de soutien, errait dans les rues du Sentier, évitant les miroirs qui lui renvoyaient un visage amaigri, des yeux cernés par les nuits blanches. La natation, sa bouée de sauvetage, lui semblait souillée, chaque bras évoquait les mains de Victor sur sa peau. Chaque virage un souvenir de leurs étreintes aquatiques. Tu dois nager pour toi. Pas pour lui. Lui conseilla son thérapeute. Un quinquagénaire bienveillant aux lunettes rondes. Lors d'une session dans un cabinet lambrissé du VE arrondissement. Mais comment? Quand l'amour était devenu synonyme de noyade? Victor, de son côté, sombra dans un silence monacal. Il quitta l'hôtel particulier pour un studio modeste à Belleville, entouré de graffitis multicolores qui contrastaient avec sa tristesse grise. Lucien, désormais son ancre, l'accompagnait dans des promenades au Père-Lachaise, où il visitait la tombe d'Oscar Wilde, symbole d'un amour persécuté. Papa. Anatole reviendra. L'amour vrai. Sa pluie mèneront pas, affirmait le jeune homme. Sa propre relation naissante avec un étudiant en art lui donnant une assurance nouvelle. Victor hochait la tête. Mais intérieurement, il se flagellait, sa faiblesse pour Théo n'avait été qu'un sursaut de peur. Un écho d'une vie inachevée. Il écrivit des lettres quotidiennes à Anatole, qu'il n'envoya pas. Des pages noircies de prose lyrique, tu es le courant qui m'emporte. La vague qui me brise et me reforme. Le destin. Ce farceur français intervint lors des qualifications olympiques à Antibes. Anatole, poussé par une rage cathartique, se qualifia in extremis pour l'équipe nationale. Son temps record salué par une ovation debout. Parmi la foule, Victor se tenait en retrait,
Anonyme dans un chapeau fedora. Les larmes aux yeux. Ce soir-là. Dans un hôtel surplombant la Méditerranée. Anatole le trouva devant sa porte. Une bouteille de champagne à la main. Félicitations. Champion. Je ne mérite pas d'être là. Mais je ne pouvais pas rater ça. Anatole. Épuisé par l'effort et l'émotion. Le fit entrer. La chambre était baignée d'une lumière turquoise. Les vagues murmurant au loin comme un chœur approbateur. Ils parlèrent jusqu'à l'aube. Nue d'âme avant d'être de corps. Victor avoua tout, les nuits solitaires avec Théo. Un amant de passage qui n'avait touché ni son cœur ni son engagement, la pression du divorce. Les dettes accumulées pour payer Élise, sa peur viscérale d'aimer un homme plus jeune. Plus pur. Je t'ai trahi parce que je me trahissais moi-même. Conclut-il. La voix rauque. Anatole. Écoutant. Sentit la colère fondre comme neige au soleil. Et moi. J'ai fui parce que j'avais peur de t'aimer assez pour pardonner. Leurs lèvres se rencontrèrent. Un baiser chaste d'abord. Puis passionné. Scellant un pacte fragile, reconstruction. Pas illusion. De retour à Paris. Ils rebâtirent pas à pas. Victor devint officiellement le coach d'une équipe junior. Loin des projecteurs. Tandis qu'Anatole, star montante, jonglait entre entraînement et interview. Leur quotidien s'orna de rituels tendres, le matin. Un café partagé au comptoir de chez Gladine. Où Victor taquinait Anatole sur son appétit d'ogre, les soirées. Des films de Truffaut projetés sur un drap tendu. Suivi d'étreintes lentes où les mots cédaient à la peau. Lucien s'intégra. Formant un trio improbable, dîner chez l'ami Jean. Où il riait de blagues grivoises. Ou escapade à Versailles. Où Anatole enseignait à nager au jeune homme. Victor observant avec une fierté paternelle. Pourtant, l'ombre d'Élise planait. Elle lança une procédure pour diffamation. Accusant Victor d'avoir sali son nom publiquement. Les tabloïds s'emparèrent du scandale, l'amour interdit du coach olympique, trahison et luxure. Anatole. Sous les feux des projecteurs. Du mentir lors d'une conférence de presse, Victor est un mentor. Rien de plus. Les mots lui brûlèrent la gorge. Et ce soir-là. Il craqua dans les bras de Victor, combien de temps encore ce mensonge? Victor, caressant ses cheveux, murmura jusqu'au jour. Ensuite, on clame tout. Pour nous, pour Lucien, pour tous ceux qui se cachent. La préparation olympique fut un tourbillon. Anatole s'entraîna comme un possédé. Son corps une machine affûtée. Mais son esprit tourmenté par les doutes. Victor, à ses côtés, innovait, des visualisations mentales inspirées de la philosophie stoïcienne. Des massages shiatsu qui mêlaient soin et séduction. Une nuit. Après une session épuisante. Ils firent l'amour sur le pont d'un bateau-mouche désert. La scène témoin de leur union clandestine. Tu es mon or. Anatole. Souffla Victor. Son corps couvrant le sien comme un bouclier. Mais le vrai conflit surgit de l'intérieur. Anatole. Sous pression. Entama une flirt innocent avec un coéquipier australien. Un blond surfeur aux yeux verts nommé Jack. Ce n'était qu'un baiser échangé lors d'une fête post-compétition. Un moment d'ivresse alcoolisée. Mais la culpabilité le rongeait. Il confessa tout à Victor lors d'une promenade aux Champs-Élysées. Illuminé pour Noël. C'était rien. Une erreur. Mais toi. Avec Théo. Victor blêmit.
Puis rit amèrement, la roue tourne. Peut-être qu'on est tous les deux des lâches. La dispute fut violente. Mots comme des uppercuts, accusations de jalousie. De dépendance. Anatole partit. Claquant la porte du studio. Courant vers le métro sous la neige fine. Seul dans son appartement. Il repensa à leur rencontre, ce baiser volé dans la piscine. Ce feu primal. Était-ce de l'amour? Ou une addiction au drame? Il appela Lucien. Qui, avec la sagesse d'un vieux sage, dit, l'amour, c'est pas parfait. C'est choisir chaque jour de plonger quand même. Inspiré. Anatole se rendit chez Victor à l'aube. Trouvant la porte ouverte sur un homme effondré. Entouré de bouteilles vides. Je choisis nous. Déclara-t-il. L'aidant à se relever. Leur réconciliation fut un feu de joie, sexe vorace. Rire mêlé de sanglots. Promesses renouvelées sous les toits de Paris. Les mois filèrent. Rythmés par les cycles olympiques. Anatole remporta des médailles européennes. Victor publia un mémoire discret sur l'homosexualité dans le sport. Anonyme mais impactant. Leur amour mûrit. Passant de la passion brute à une affection profonde. Tissé de silences complices et de regards qui disaient tout. Pourtant. Le destin réservait un coup bas. Élise. Aigrie. Contacta la presse avec des photos volées, Anatole et Victor enlacés lors d'une escapade à la Côte d'Azur. Le scandale explosa. Forçant Anatole à une suspension provisoire. Traître à l'équipe. Titraient les journaux. Victor, protecteur. Prit la faute sur lui, c'est moi qui l'ai séduit. Punissez-moi. Pas lui. Anatole. Face à cette chevalerie. Sentit son cœur gonfler d'un amour inaltérable. Ils affrontèrent la tempête ensemble. Main dans la main lors d'une conférence improvisée au Marais. Entourés d'associations LGBT. Oui. Nous nous aimons. Et c'est beau. Proclama Anatole. Sa voix ferme comme un départ en plongeon. Le scandale devint un ouragan médiatique. Balayant Paris comme une bourrasque de Mistral. Les plateaux télévisés bruissaient de débats enflammés, l'homosexualité dans le sport d'élite, scandale ou progrès? Anatole. Propulsé malgré lui au rang d'icône. Naviguait entre interviews voraces et soutiens inattendus. Une pétition en ligne. Lancée par Lucien et ses amis. Recueillit des milliers de signatures, libérer l'amour olympique. Victor. Stoïque. Gérait les retombées légales. Son avocat, un ancien camarade de natation plaidant pour la privacy. On est des pionniers. Mon amour. Murmurait-il à Anatole lors de leur rare moment volé. Dans un café caché de la butte aux cailles. Où les murs suintaient d'humidité et de confidence. Anatole. Suspendu mais pas brisé. Transforma sa colère en carburant. Il s'entraîna seul dans une piscine municipale du 13e. Ses longueurs solitaires un mantra de résilience. Victor le rejoignait en fin de journée. Apportant des sandwichs au jambon cru et des encouragements chuchotés, visualise l'or. Pas la boue. Leur intimité. Mise à l'épreuve. S'enflamma d'une urgence nouvelle. Une nuit. Après une audience au tribunal. Ils se réfugièrent dans un love hotel kitsch près de Bastille. Où les miroirs déformants multipliaient leurs étreintes comme des reflets infinis. Tu es ma médaille éternelle. Alta Victor. Son corps massif enveloppant celui d'Anatole dans une danse primitive et poétique. Lucien. Devenu le ciment de leur trio. Apportait une légèreté juvénile.
Il emménagea temporairement chez Anatole, transformant l'appartement en un nid bohème, poster de Tom of Finland juxtaposé à des citations de Camus. Dîners improvisés à base de raclette et de vin de Bordeaux. Vous deux. C'est comme un film de Godard, chaotique. Mais génial. Plaisantait-il, aidant Anatole à rédiger un essai pour Le Monde sur l'identité queer dans le sport. Grâce à lui, Anatole apprit la patience. Cette vertu française si chère aux amants maudits. Le comité olympique, sous pression publique, leva la suspension d'Anatole juste à temps pour les JO de Paris 2024. La cérémonie d'ouverture. Sous un ciel étoilé artificiel au Stade de France. Fut un triomphe, Anatole, portant le drapeau de la délégation française, croisa le regard de Victor dans la foule. Un clin d'œil complice chargé de promesses. Les épreuves de natation synchronisées au parc aquatique d'Aqua-Boulevard devinrent son arène. Victor, accrédité comme consultant, l'observait depuis les tribunes, son cœur battant au rythme des plongeons précis d'Anatole. La finale fut un chef-d'œuvre dramatique. Face à une équipe chinoise impitoyable, Anatole exécuta une routine inspirée de leur histoire, des mouvements fluides évoquant des vagues d'amour. Un solo où il mimait un cœur brisé puis recomposé. Le jury, ému, lui attribue alors. Sur le podium, larmes aux yeux, Anatole chercha Victor dans la mêlée. Ils s'embrassèrent publiquement pour la première fois. Un baiser bref mais électrique, salué par des applaudissements tonitruants. C'est fini? Les cachettes? Déclara Anatole au micro, sa voix résonnant dans le monde entier. La victoire propulsa leur couple sous les projecteurs bienveillants. Invité à des galas Pride, il devint ambassadeur, Victor donnant des conférences sur l'inclusion, Anatole posant pour des campagnes anti-homophobie avec des athlètes queer du monde entier. Élise, vaincue par l'opinion publique, retira ses plaintes, signant un divorce à l'amiable. Peut-être que j'ai été jalouse. Moi aussi, avoua-t-elle lors d'une rencontre tendue mais civilisée. Au café de Flore. Théo, contacté par Victor, s'excusa par lettre, j'étais un chapitre clos. Vous êtes l'épopée. Pourtant, la gloire n'effaça pas les cicatrices. Anatole, hanté par des cauchemars de trahison, consulta un psy pour apprivoiser ses insécurités. Victor, confronté à son âge, confia ses peurs de déclin physique, et si je ne suffis plus? Leur thérapie de couple, dans un cabinet vu sur la tour Eiffel, devinrent des odes à la vulnérabilité, l'amour. C'est nager à contre-courant, concluait-il, riant de leurs métaphores aquatiques. Un an après les JO, ils achetèrent une maison à Saint-Germain-en-Laye, un havre verdoyant aux portes de Paris. Lucien y installa son atelier d'art, peignant des toiles abstraites inspirées de leur saga. Les week-ends étaient des idylles, balades à vélo le long de la Seine. Dîner aux chandelles avec du foie gras et des confessions légères. Leur sexualité, affinée par le temps, explorait des territoires nouveaux, jeux de rôle inspirés de leur début. Voyage sensuel à Venise, où ils se perdaient dans les canaux comme dans les méandres de l'âme. Mais le destin, jaloux de leur quiétude, frappa à nouveau. Victor, lors d'un check-up de routine, apprit son diagnostic, un cancer de la prostate. Précoce mais agressif. C'est rien. Les traitements modernes, minimisa-t-il. Mais ses yeux trahissaient la terreur. Anatole,
Effondré. Devint son roc, accompagnant au chimio à l'hôpital Cochin. Massant les zones endolories. Lisant des romans de Gide pour distraire l'angoisse. On affrontera ça ensemble. Comme tout, jurait-il. Dormant contre le lit d'hôpital. Main dans la main. Les mois de traitement furent un calvaire humaniste, nausée. Fatigue. Mais aussi des moments de grâce au Lucien chantant des airs de Brel pour remonter le moral. Des amis du club organisant des marathons de natation solidaire. Victor, affaibli mais lucide, rédigea un testament d'amour à Anatole. Mon cœur est mon horizon. Anatole. Dans la tourmente. Trouva une force insoupçonnée. Organisant des collectes pour la recherche. Transformant la maladie en plaidoyer pour la vie. Le climax émotionnel survint lors d'une rémission partielle. Célébré par un voyage à Nice. Sur la promenade des Anglais. Face à la mer turquoise. Victor s'agenouilla, épouse-moi. Anatole. Pas pour la loi, on l'a déjà, mais pour l'âme. Anatole. En larmes. Accepta. Et ils échangèrent des vœux improvisés sous le soleil couchant. Un prêtre gai officiait la cérémonie clandestine. Pourtant, la maladie revint. Plus vicieuse. Victor s'affaiblit. Son corps d'athlète se fanant comme une fleur sous la gelée. Anatole. Dévasté. Veilla des nuits entières. Murmurant des souvenirs, le premier baiser. Les juos. Les rires partagés. Je t'aime. Coach. Souffla-t-il une dernière fois. Alors que Victor, dans un souffle, répondit, champion. Éternel. La mort de Victor fut un séisme silencieux. Un plongeon dans l'abîme sans retour. Anatole. Veuf à 24 ans. Erra comme un fantôme dans leur maison de Saint-Germain. Les murs imprégnés de l'odeur de son aftershave et de leurs dîners inachevés. Les funérailles. Au cimetière de Passy. Furent une marée humaine, athlète en larmes. Militants queer brandissant des drapeaux arc-en-ciel. Élise même. Voilée de noir. Serrant la main d'Anatole avec une compassion tardive. Lucien. Orphelin de père. S'accrocha à lui comme à un frère, il t'aimait plus que tout. Tu sais. C'était sa plus belle médaille. Les premiers mois furent un brouillard de deuil. Anatole abandonna la natation compétitive. Se tournant vers l'enseignement, coach pour des jeunes talents au club olympique. Où il transmettait non seulement des techniques, mais l'héritage de Victor résilience. Authenticité. Paris. Complice dans la joie. Se fit mère dans la peine, promenade solitaire au Luxembourg. Où il s'asseyait sur leur banc. Lisant les lettres jaunies de Victor, thérapie de groupe au centre LGBT. Où il partageait son histoire. Aidant d'autres âmes brisées à nager vers la lumière. Lucien devint son pilier. Ensemble. Ils transformèrent le studio de Victor en fondation, Les Vagues de l'amour. Un programme pour athlètes queer. Offrant bourse et thérapie. Papa serait fier. Murmurait Lucien lors des inaugurations. Ces toiles ou des vagues abstraites en bleu et or ornant les murs. Anatole. Tatoué d'un petit anneau olympique sur l'avant-bras en hommage. Trouva une paix fragile dans l'action, conférence internationale. Où il plaidait pour l'inclusion, un livre en gestation. Plongeons ensemble. Récit romancé de leur saga. L'amour. Ce traître. Revint sous des formes inattendues. Lors d'un symposium à Berlin. Anatole rencontra Elias. Un nageur allemand aux yeux gris et au sourire timide.
Veuf lui aussi d'un partenaire emporté par le sida. Leur connexion fut douce. Sans flamme, des cafés intellectuels. Des promenades le long du Spree. Des nuits où les corps se cherchaient avec prudence. Je ne remplace pas Victor, confia Elias un soir, traçant du doigt le tatouage d'Anatole. Je suis juste. Un nouveau courant. Anatole. Guéri par le temps. Accepta, l'amour n'effaçait pas. Il ajoutait des chapitres. De retour à Paris. Il invita Elias à la maison, où Lucien l'accueillit avec un enthousiasme contagieux. Les dîners devinrent quatuor, rire. Vin de Loire. Discussion sur Proust et les Juaux. Anatole. Observant Elias jouer aux échecs avec Lucien. Sentit une chaleur nouvelle, pas la passion ouraganique de Victor, mais une tendresse stable. Comme un lac serein après la tempête. 5 ans plus tard. Lors des JO de Los Angeles, un clin d'œil ironique au rêve américain de Victor. Anatole. Désormais directeur de la fondation. Y fut invité comme ambassadeur. Sur le podium d'honneur. Décoré de la Légion d'honneur pour son militantisme. Il prononça un discours qui fit couler des larmes. Victor m'a appris que l'amour est un sport extrême, il exige courage. Vulnérabilité. Et parfois, le sacrifice ultime. Mais il nous rend immortels. Elias, à ses côtés, serra sa main, Lucien. Fier, filmait pour la postérité. La vie, humaniste dans son imperfection, poursuivit son cours. Anatole épousa Elias lors d'une cérémonie intime au bord de la Seine. Sous un saule pleureur. Avec Victor honoré par une médaille posthume sur l'autel. Leur union fut un hymne à la résilience, voyage en Toscane. Adoption d'un chiot nommé Plongeon. Projet de famille avec un donneur. Lucien. Désormais artiste accompli. Exposa une série inspirée d'eux, Amour fluide. Vendue aux enchères pour la fondation. Anatole. Vieilli mais rayonnant. Rentrait souvent à la piscine de l'Institut. Où tout avait commencé. Il plongeait seul. Sentant l'esprit de Victor dans chaque vague. Merci. Coach, murmura-t-il à l'eau miroitante. Et dans le silence, une réponse échoait, l'amour. Éternel. Ne trahissait jamais vraiment. Il transformait. Guérissait. Et surtout, il libérait. Paris. Éternelle amante. Veillait sur lui, lumière tamisée des bistrots. Murmure des amants sur les ponts. Un horizon infini de possibles. Anatole. Ayant goûté au drame et à la rédemption. Savait désormais, l'impensable n'était que le début d'une histoire plus grande. Celle d'un cœur qui, contre vent et marée, choisissait toujours de nager.